Halo guys, selamat datang di channel saya di Investigator. Pada video kali ini saya mau review salah satu project saya yang paling baru. Sebenarnya bukan paling baru sih, udah lama banget. Cuman baru sempet review di kesempatan kali ini. Oke, seperti yang kalian lihat di layar kalian udah terlihat satu mechanical keyboard yang layoutnya ortolinear 4x10 ya, jadi bukan 4x12 layaknya layout dari plank, jadi dia lebih kecil. Sebenarnya ini 2 PCB yang dijadiin satu. Jadi sebenarnya 4x5 PCB dijadiin satu. Jadi kalau kalian mau ngerakit sendiri itu butuh 2 PCB. Dan kalau misalkan cuma buat bikin makropad 4x5, kalian cuma butuh satu PCB. Keseluruhan misalkan dia dijadiin satu, itu cuma butuh satu controller ya, jadi bukan dua kayak split keyboard. Untuk fitur-fiturnya di sini ada passive buzzer, jadi fungsinya buat indikator switching layer ke layer, dan juga RGB per key. Dia masing-masing switchnya bisa diinstal SK6812 Mini E RGB LED, dan kebetulan di kesempatan kali ini komponennya saya belum ada, jadi gak diinstal. Dan mungkin ada pertanyaan, kenapa gak dipakai hotspot? Nah, itu karena saya tipikal orangnya gak suka buang-buang duit buat hal-hal yang menurut saya nggak terlalu penting ya. Karena saya bukan yang benar-benar antusias di mechanical keyboard yang cenderung modifikasi. Jadi seperti yang kalian lihat, keyboardnya basic banget. Jadi dari case-nya cuman plate atas bawah, keycaps murahan juga sih. Jadi intinya dari keyboard ini saya cuman pakai buat browsing. Terus yang paling penting buat kebutuhan saya itu buat controller DAW atau musik software ya, software buat produksi musik. Sebenarnya itu aja. Bagi kalian yang mau bikin, bisa beli PCB-nya di toko ijo, cukup murah ya. Kalian butuh 2 PCB sama satu MCU. Kalau untuk keycaps sama switch, saya yakin bagi kalian yang antusias di mechanical keyboard pasti udah punya. Dan bagi kalian yang pengen nyobain dan kebetulan punya switch yang nganggur gak kepake, atau kayak merek-merek Otemu yang biasanya dijualin sama teman-teman ya, yang lebih prefer ke Teron atau MX, itu bisa dipakai di keyboard ini. Maksudnya bisa dipakai buat nyobain ortolinear keyboard. Sama ini satu project yang barengan sama si Orto, cuman dia fungsinya buat hardware controller, tapi juga bisa buat software, dan juga bisa diinstal KMK ya. Jadi bisa juga dipakai makropad. Tapi nanti aja di video yang selanjutnya kita bahas untuk yang ini. Bagi kalian yang belum subscribe, silakan ditekan tombol subscribe-nya, juga komentarnya.
Kalian juga bisa kunjungin GitHub repository saya buat detail gimana caranya flashing, settingnya, atau cara bangun ortho linear keyboardnya. Ada di deskripsi di bawah. Oke, mungkin sekian. Terima kasih.